Hello everyone, aru welcome back kuri ase moi la channel te. Kiman ami laga subscriber, kiman ta viewers khan ase, biswas thaka laga ekta moi short video ekta banai ase apni khan karne. Ajikali bishi manu chukri chukra hoile bi, buri bura hoile bi, kiman manu ase. Ama khan manu gastric nathaka manu toh kun bi nai. Bishi manu toh gastric pra bishi dukh te boha khan bishi ase. Etu gastric laga opor te ami etu video toh ami biswas hoa karne kiman ami ki morom kuri kena aha laga ami laga subscriber aru kiman viewers khan ase apni khan karne he banai ase etu video toh ami. Ami bi bishi moina pra ami ki gastric ase najane kena pratna kuribole bishi jaise, massage kuribole bishi jaise, jaga jaga te bishi jaise. Hoile bi olop bhal hobo, ek din dui din nimite bhal hobo, aru bi bikhabo, aru bi bikhabo ena thakise. Bishi bhoi lagi thakise. Ami ki bikha toh matha ghurai, ketiaba matha ghurai thake, aro etu nerve khan etu bichi laga toh morning te uthise koile toh ekdom aram nai, bishi dukh ena thakise. Etu nerve khan sob bikhai kena etu jaga jaga bi pura bikhai. Etu pasor te aro etu chest khan bikhabo aro etu jaga te gorom gorom ahibo ena thakise. To ami najane kena har kisim dawai khaise. Bishi dawai change kurise gastric laga. Gastric laga toh kiman dam laga hoile bi ami khaise. Hoile bi moi ke bhal nohoi ena thakise. To ekdin ami pray kuribo ja time te etu pata khaile toh olop din toh aram hoi ena koa pra ami toh thik ase koi kena tai khan la hat pra etu lagabole karne bi etu ghas la bijon ekta anise. Etu bishi manu la ghor te thakibo. Pata toh etu flower nimite, etu flower karne etu cholai etu ghas toh. Pata toh mostu mostu thakibo. Apni khan ke dikhabo, moi etu ghas bi dikhabo, aro etu moi kinaka banai ase, etu bana khan bi dikhabo, aro kha bi dikhabo. Aro etu kha toh ekdom morning te uthi kena pani bi nakhabo, aro cha bi nakhabo. Morning te poila etu mihin kuribo. Mihin kuri kena tai la pani ulabo. Pani ulai kena etu glass te, half glass te hoile bi hobo, aro bishi nohoile bi hobo. Etu kha pasor te he 10-15 minutes thakibo. 10-15 minutes thaka pasor te apni cha bi khabo paribo aro bhat bi khabole paribo. Aro etu toh apni khan ke flower ase koile toh every morning apni pet khali te hodai ek mahina tak khaile toh etu toh ami laga biswas pra toh etu toh aram hoi, paka aram hoi. Hodai karne bhal hobo na kina hobo toh najane, hoile bi dusra dawai khan kha bodli toh etu pata khaise koile toh bishi aram hoi jai de ami la hisab te toh. Moi etu pra moi bishi biswas, etu pata ke bishi biswas howa pra ami laga subscriber aro ami laga viewers khan kiman ama baba khan ase, etu gastric nathaka khan toh kun bi nai, apni khan bi ekbar try kuribi koi kena moi etu video toh apni khan karne bana ase. Aro aman mon biswas nathakile dawai ke na lakhs bi philaibi, bhal nohobo. Aro apni la mon biswas thakile toh 100, 200 etu pra khaile bi bimar toh bhal hoi jabo. Etu ekta yaad thakibo lage ama khan na. Etu karne moi etia apni khan ke ghas dikhabo aro moi bana khan dikhabo aro kha bi dikhabo. Etu pra video toh morom pra apni khan bi experience hobole karne video toh skip nokoribi. Last tak ami ki kuri ase etu apni khan etu sai thakibi koi kena moi apni khan ke request kuri ase. Ena singai kena ase. Ena na, etu khabole karne singai kena lua khan ase. Enika na, enika thakibo. Apni khan thik sabi de. Aro tai laga tu usor laga tu olop kala kala enika thakibo. Enika. Aro pata tu mostu mostu ase de. Aro apni khan etu thik apni khan janibole mon ase koile tu etu pata olop loi kena chipai sabi na. Tat pra chipai sabi, olop tinga tinga ahibo. Titya he etu tu original flower ase. Aro etu choto choto sabi, etu khan bi taila bacha khan olai ase na. Ghas tu etu ase. Sabi tu thik pra apni khan pata tu apni khan ke ase na nai, apni khan ke etu pata tu. Maiki khan tu kunba tu flower nimite cholai de etu. Aro bishi manu ke tu nathake. Etu pra moi etia etu bana khan dekhai dibo apni khan ke. Duita tinta pata singai loile bi hobo. Etu sabole sabi tu olop mostu mostu enaka thakibo de pata tu. Aro etu tu apni khan pani pra thik pata tu dhulai lobi. Moi etu ja kali pra he ami etu singai kena etu bhijai kena rakhise. Eneka ekta cup lobi na, etu cup loi kena tate mihin kuribo lage tate. Etu glass te pani eman ase. Ami etu saman hi khabo. Etu para apni khan etu saman loi lebi hobo. Etu loi olop komti loi lebi hobo. Etu apni khan halibi tate. Etu pani te hali kena, tai duijon thik para aro mihin kuribi na. Na, pani toh, aro etu pani toh apni khan eni enika jakini ekta lobi. Loi kena, ekta la moila najabole karne, eni halibi. Tu sabi, ami tu iman na, every morning na, apni etu lote bi komti lobo paribo. Etia tu sabi, hoi jaise etia tu na. Bishi khaile bi nohobo. Etu para apni khan etu lote olop komti khaile bi ekko nohoi. Khali pet te na. Aro etu lote olop bishi hoile bi ekko nohoi. To ami tu etu soman soman khai thake pani tu. Etu para apni khan enaka kuri kena he khabo lage. Aro etu pani tu olop tenga tenga ena log pabo apni khan tu kha kene. Etu para apni khan bi mon biswas te na, ekbar tu flower cast thakise koile tu hodai morning ek mohina nisina khai sabi. Ami hisab te tu, ami biswas kura hisab te tu bhal hoi jabo niki koi kena ami biswas ase. Ami ke bhal hua hisab te tu. Etu para next ami ki experience ase, ami ki jani ase, etu khan moi aru bi apni khan ke moi para tak apni khan ke update kuri thakibo. Next te hi log kuribo.